Adam. And Ewa. Anyway. Non operato a caos. Adam and Ewa. In orto. Adam, primus homo est, vita. Ewa, secunda homo. Secunda homo. Et prima mulier, primus homo, secunda homo, homo, et prima mulier, erat, prima femina, prima mulier, mulier est femina, et femina est mulier. Ergo Ewa erat secunda homo et prima mulier. Et quid est ortus? Quid est ortus? Ortus est locus pulcher. Locus pulcher. In quo sunt arbores. Et flores, quid est flos? Os meminiscus, quid flos est? Arbor, arbor est verbum notum. Sed flos, quid est? Quid est flos, Anglicus? Flores. Flores sunt herbae. Parvae sunt in terra. I sunt flores. I sunt flores. Et totus locus est ortus. Totus locus est ortus. Ergo Adam et Eva erant in orto. Et nomen orto erat paradisus. Paradisus. Erat nomen orto. Paradisus. Deus fecit et caelum et terra. Deus fecit caelum et Deus fecit terra. Et Deus fecit in caelo, fecit aves, caeli. Fecit aves caeli. Et fecit bestias. Terra. Sed non erat in terra. Non erat homo. Homo qui laborabat. Qui laborabat. Laborare, industrium esse.
qui laborabat in terra. Non erat homo qui laborabat in terra. Et aquae, Deus formavit ex terra, formavit. It is very formal. Terra. Formavit ex terra homine. Sumpsit terram et formavit ex terra homine. Tum spiravit in terram. Spiravit. Deus spiravit in terram. Spiravit in faciem hominis. In faciem, in aeces facies. Ergo formavit hominem ex terra et spiravit in facies, aeces facies, aec pars corporis, das facies, spiravit in faciem. Spiravit Deus in faciem hominis, et ita dedit vitam omnia, dedit vitam. Ita dedit vitam Deus omnia. Primum formavit ex terra hominem, et tum spiravit in faciem eius, et ita dedit vitam homini. Iam homo vivit. Quia Deus dedit vitam homini, homo vivit. Non est terra, non est aqua, sed est homo, homo qui vivit. Ergo primum Deus fecit caelum, et fecit terra. Tum non erat homo qui laborabat, et aqua Deus formavit hominem ex terra, tum spiravit in faciem eius, et dedit vitam homini. Iam homo vivebat. Iam.
iam homo vivebat. Et Deus fecit hortum, quoque Deus fecit hortum pulchrum. Et in orto Deus possuit homine. Deus possuit hominem in orto. Iam homo erat in orto. Et Deus fecit omnes arbores in orto. Omnes arbores fecit. Fecit malos. Eres malus. Malus est aic arbor. Aic arbor. Abet mala. Okay, malum. Arbor est malus. Ergo Deus fecit malus in paradiso, in orto. Et fecit pyros. Hic est pyros. Haec est pyros. Fructus est pyrum, et arbor est pyrus. Et fecit ficus, ficus quoque. Quid est ficus? Ficus est arbor. Quae abet aec folia, aec sunt folia, folium est, folium est. Et aec arbor est ficus, septende est parvum, parvus fructus, et ficus est. Ergo Deus fecit omnes arbores in orto, fecit malos, et pyros, et ficus, aurantios, quid me, aurantios. Ec fructus est aurantium. Arbor est aurantius. Ego fecit multas arbores. Malos et pyros et ficus et aurantios et fecit omne genus arbores. Quid est genus? Omne genus arbores. Omne genus arbores. Malos, pyros, ficus, aurantios. Omne genus arbores fecit.
omne genus pulchrum? Et omne genus quod bonum fructum habebat. Omne genus quod bonum fructum habebat, ergo malo sit, torrentio sit, pyro sit, ficus. Omne genus arboris, fecit et possuit Deus in orto. Sed, in medio orti, in medio orti, in medio orti, ergo occest medium auditorium, in medio auditorium, sed in medio orti erant duae arbores, erant duae arbores. Una et alter. Erant duae arbores in medio orti. Una arbor dabat vita, dabat vita. Aec arbor dabat vita. Una arbor dabat vita. Altera arbor non dabat vita. Dabat scientia, scientia. Scientia dabat altera arbor. Dabat scientia, aec arbor dabat scientia, de bono et de malo. Quid est bono? Quid est malo? Illa arbor dabat scientia. De bono de bono, quid est bono, quid non est bono, et de malo, de malo, non de malo, sed de malo. Malum est quod non bonum est, quod contra bono. Vita est bonum, mors est malum. Ergo, aec aec arbor dabat vita, et illa altera dabat scientiam de bonum. Ergo Deus possuit hominem in medio orti. In homo laborabat
custodievat in orto. Erat custos. Homo erat custos. Quid est custos? Quid est custodievat? Laborabat. Et custodievat. Custodievat. Homo, primus homo erat custos in orto. Ecco, Deus posui dominum in orto, homo laborabat in terra in orto, terra et custodievat ortum. Tum, ait Deus omnia. Quid est ait? Ait dixit. Dicit. Deus ait. Deus ait. Omni. Es fructum in orto. Es fructum. Es fructum. Dixit Deus. Deus, ait omni, es fructum in orto. Vos me amistis, per caso? Es fructum, qui est in orto. Es fructum ex omni arbore, ex piro, ex ficum, ex malo, ex arbore vitae, arbor dat vitae. Ergo, es fructum ex omni arbore. Noliatem esse fructum de illa arbore. Noli esse. Noliatem esse noliatem esse fructum ex de illa arbore. Illa arbor est arbor scientia, boni et mali. Illa arbor est arbor scientia, boni et mali. De. Illa arbore noli esse, si tu es. Si es. De illa arbore, morieris, tu morieris. Si tu es fructum de illa arbore tu, morieris, non habebis vitam. Ego deni tibi vitam. Tene vitam tuam. Et si es fructum de illa arbore, morieris. Tu morieris. Eta, dix
exit Deus, Adai, exit Adai, ne esit fructo de il arbore, ne esit. Del árbol. Ita dixit Adai. Ne esit de ila arbore. Ne esit fructu de ila arbore in medio orto. Et homo laborabat in terra, in orto, et custodiebat ortum, et non edit primum, non edit fructum de illa arbore, non edit fructum de arbore scienti et boni et mali. Tumat, tum Deus ait. Homo solus est. Homo est solus. Non habet amicum. Homo est solus in orto. Est unus. Est unus et non habet altro. Homo solus est. Non bonum est. Hominem solum. Bonum est. Non bonum est hominem solum est. Non bonum est hominem solum. Faciamus aliquem similem. Aliquem aliquem similem homini in quid Deus. Itaque Deus fecit omnes bestias terra, omnes bestias terra, lupos, leones, equos, catos, fecit omnes bestias terra, et omnes aves cae, et duxit eas ad Adam. Deus duxit omnes bestias terrae ad Adam. Et Adam vidit omnes bestias et omnes aves. Et Adam dixit nomina. Quid est nomen hic bestia? Leo. Quod est nomen illi bestia? Lupus. Quod est nomen hic bestia? Dinosaurus. Dedit nomen omni bestia et omni avi. Dedit nomen. Sed Adam non invenit bestiam. Non invenit. Quid est invenit?
when et bestiam similem sit. Non in venit avem similem sit. Ergo Adam dormivit, et Deus sumpsit e latere Adam, Adam. Hoc est latus.